Moltes gràcies per aquest silenci. Benvinguts al teatre. És per a mi una meravella poder presentar aquesta última actuació de la mostra de teatre escolar, de la 18a mostra de teatre escolar de Torrent, amb el teatre ple. Això és indescriptible. Que guai que estigueu tots així. Avui, com tots sabeu, heu vingut a veure una obra de teatre. Jo no sé si sabeu què és el més important a l'hora de veure una obra de teatre. Algú sap què és el més important a l'hora de fer de públic d'una obra de teatre? Cavaller de la camisa de quadres? El silenci, però no un silenci amèbic, com hi ha vegades en classe de... No, aquest silenci no és el que mola a l'hora de veure una obra de teatre. És un silenci actiu, una escolta activa. Això vol dir que els mòbils s'hi obliden durant el temps que dura la representació. Perquè ara els vostres companys que han estat treballant tot el curs per a mostrar-vos aquesta obra de teatre van a fer que aquest escenari es transformi en un munt de llocs. Van a intentar transportar-vos a una realitat que no és la del vostre dia a dia i dels cuchitzeos que teniu els uns en els altres. No és aquesta realitat, és una ben diferent. És la realitat d'una obra de teatre. Per això, deixeu els mòbils perquè les llumenetes des del públic molesten. Encara que no estigueu fent res, si estigueu només mirant l'hora, no necessiteu mirar l'hora. Deixeu-se dur per la màgia del teatre. Entreu a una altra realitat, gaudiu del que vos van a mostrar. I per explicar-vos el que vos van a mostrar els vostres companys del grup Vélez Events, qui millor que Rosa Jordán. Fort aplaudiment. Que ve a parlar-vos de Luces de Bohèmia. Moltes gràcies. Bé, vos volia comentar. Aneu a veure una obra de teatre, teatre de text, teatre dur. No és una obra pensada per a divertir. El Vélez Events inicia un projecte d'obres de teatre que busquen, sobretot, fer pensar, fer reflexionar. I enguany presentem Luces de Bohèmia, una adaptació, bàsicament, que té molt que veure amb els temps actuals. Molt que veure, perquè els clàssics són això. Són obres escrites fa 100 anys, però que tenen un missatge totalment actual. Per tant, no és un teatre de risa, no és un teatre de divertir-se, és un teatre d'entendre, de sentir i de pensar. I necessita un silenci molt especial. Jo agrairia, perquè són xiquets, no són actors, que si alguna cosa vos agrada molt, també està ahí el meu fill i el meu fill, aquesta cosa que tenéis d'aplaudir, que controleu. Que controleu perquè els aplaudiments al final, si s'ho guanyen al final. Per a ells avui és l'examen de teatre. Ells avui van a passar l'avaluació de teatre. I això, que mantingueu un silenci el més espectacular possible. Luces de Bohèmia se situa en la dècada dels anys 20 del segle XX i se situa en unes jornades de huelga general que va haver en Madrid, huelga, aldarull social, perquè estem parlant d'una Espanya en crisi. Principis del segle XX, però això vos sona també de l'actualitat, no? Això són clàssics. En aquesta situació de misèria, de dificultat, uns personatges molt de baixa escala social, fan un recorregut per el Madrid nocturne i veurem què és el que passa en la sort i la mala sort en aquestes èpoques de crisi. L'obra sobretot té valor per alguns textos brillants, escrits per Valle-Inclán. I si n'hi ha silenci, els disfrutareu. Ja sense més, són menys quart, anem a començar. Que gaudiu,
Que vagi tot bé, xiquets, sort! Bé, per a començar, anem a utilitzar llenguatge teatral. Llenguatge teatral vol dir llums, decoració, moviment corporal. El primer llenguatge corporal, el primer llenguatge teatral que anem a veure és l'oscuritat. S'apagaran les llums per a passar del món de la realitat al món del teatre. No cal que xilleu, que no apareix ningú fantasma ni res. És llenguatge teatral. Oscuritat, eixim del món de la realitat i entrem al món de la ficció, el teatre. Gaudim.
decoraciones y pánticos, limpio, de imágenes milagreras, y ver la idolatría de este pueblo. España, en su concepción religiosa, es una tribu del centro de África. Los propietarios afirman que sin religión no puede haber buena fe ni comercio. La miseria del pueblo español, la gran miseria moral, está en su bacana sensibilidad ante los enigmas de la vida y de la muerte. La vida es un magro puchero. La muerte, una carantoña ensabanada que enseña los dientes. El infierno, un calderón de aceite hirviendo donde los pecadores se achicharran como bodegones. El cielo, una queridísima obscenidad donde con permiso del párroco pueden asistir las hijas de María. Este pueblo miserable transforma todos sus grandes conceptos en un cuento de altas costureras. Su religión es una sociedad de dignos. Aquí, a las sufragistas inglesas, las llaman marimacho. ¿Por qué regresaste? Porque soy reumática y me hace falta el sol de España. ¿Qué sería este corral nublado? ¿Qué seríamos los españoles? ¿Acaso más tristes y menos poéticos? Quizás un poco más tontos, aunque no lo sé. ¿Se la han llevado? Sí, por abortar la meter a Marisa. Vamos, él no sé qué se la puede. Max, ¿ha venido buscando la marquesa del tango? No conozco a Sara. Etiqueta la pisa bien. ¿Desde cuándo pinturas algo? Desde que veo el difunto de su papá, que todavía vive. Ay, mala. Entró, miró, preguntó y se fue rebotada persiguiendo la gata. Ya tiene usted la puerta. La vara de nardos, la vara de nardos. Don Max, traigo para usted un memorial de mi mamá. Está enferma y necesita la luz del 10º glaciador. Le devuelves el 10º y le dices que se vaya al infierno. De su parte, caballero, ¿manda usted algo más? Ese número sale premiado. Max, desprecia el dinero. No le dé justicia, don Max. Niño, yo hago lo que me da la gana. Don Max, que es un capítulo de 75. Que tiene premio, no falla. Pero es menester apotinar 3 melodías. Y este caballero está por la boca. Estate ahí. Me espera por el medio. Aguante, niño, te voy a empeñar la capa. Por esa pañosa no da ni los buenos días. No era la campaña buena. ¿Qué pido? Toma lo que quieras. Si no te admiten la prenda, dices que es un poeta. El primer poeta de España. Año del vergel. Yo nunca tuve talento. He vivido siempre de un modo absurdo. Nunca has tenido el talento de saber vivir. Mañana me muero y mi mujer y mi hija se quedan haciendo cruces en la boca. No has debido quedarte sin capa. ¡Hay carreras por las calles! Viva la huelga del proletario. Chócala. Anoche lo hemos decidido por votación en el caso del pueblo. Pispín, te alcanzó un cate. Un marica de acción ciudadana. Niño, que bien hablado. El propio republicanismo reconoce que la propiedad es sagrada. La acción ciudadana es íntegra por patrono de todas circunstancias. Y conociendo cada una de tus familias, hay que saber lo que se dice. Vivan los héroes de los demás. ¿Y yo? ¿Qué viene de tal lado? 9 pesetas. Ahora que Ignacio, tú, grande como marquesa, Bolosa pájara. se lleva el sueño de mi fortuna. ¿Dónde haríamos con esa bolsa? Esa ya no se aparta del tumulto. Regala la modernista. Patino, préstame tus ojos para buscar a la marquesa de San. Va, dame la mano. Año del vergel. Fuera los maricas de la acción ciudadana, abajo los ladrones. No queda paz, fatal Totorito. Tú, madero, aprende de bomberos. Sigue Somaré, pegan cachiquet. Sigue Somaré, pegan cachiquet. El pueblo unido jamás será vencido. Mis sueños no caben en tus urnas. No falta dinero, sobran ladrones. No falta dinero, sobran ladrones. No es una crisis, es una estafa. ¡Manos arriba! ¡Esto es un contrato! ¡Manos arriba! ¡Esto es un contrato! Tú que te hagas. Ahí está, la autoridad modernista. De verdad eres 50. La feria del pueblo íntegra. Hace frío, latino, préstame el mejor parlante. Daba el bello, pues. Eres sin cama, sin dinero y sin lotería. Hacemos la captura de la niña, pues está bien. 5775, el número de la suerte. Mañana sale. Lo vendo, lo vendo. 5775. Captura reclame. Dame 10 y vete al infierno. No
los manifestantes y los polis honorarios. Al que no le hemos dado por esto. Dame ese café con Enriqueta. Venga el carne. Y tenemos que ser otro. La propina cuando cobre el premio. No miras con la Enriqueta. La enana de la Moncloa La enana de la Moncloa nos ve a los de cola, nos mea y nos hace cola, nos roba nuestro dinero nos roba nuestro dinero y todos los sueños. y mata todos los sueños. Padre y maestro mágico, salud. Salud, don Glorio. Maestro, usted no ha tenido el rebufo libertario del honrado pueblo. El anticorrupción del mar. Yo me siento pueblo. Yo, Porque eres un potrazo. maestro, pongámonos el traje de luces de la cortesía. Maestro, usted tampoco se siente pueblo. Usted es un poeta y los poetas somos aristocratas. Yo me siento pueblo. Yo había nacido para ser tribuno de la fe, pero me canallé respetando el verde que entiendo en producción. Es decir, mejores que los cafés los modernistas. Maestro, a ver si se queda así en la academia. No lo digas en burla, idiota. Sobran seis. Pero esa prensa miserable que boicotea. Oye mi rebeldía y oye mi talento. El Boy Gris me despide como un criado. La academia me ignora. Soy el primer poeta de España. El primero. Y hay uno. Y no un niño viviendo en Mosna. Y no me parte un rayo. Maestro, nosotros los jóvenes impondremos la candidatura de usted para un señor de la academia. Precisamente ahora está vacante siguiendo don Benito Garbatero. Nos dará perigo de los palotes. Parece mentira que ustedes sean intelectuales y promuevan estos escándalos. ¿Qué dejan ustedes para los analfabetos? Eureka, dialecto de oro, Crisóstomo, señor Centurión. ¿Se habla de griego, su propio dialecto? Convocación a la delega. Y más chulo que Pinocho. Yo también chanelo, soy muy vulgar. ¡Guardia! Va, Encargarse usted de este cruzado. está bien. Más, convidar una copa. Doméstica, economía, australiana. ¿Usted qué nada? Ni una perra. Camine usted. Soy griego. ¿Quiere usted que un servidor le devuelva la vista? ¿Eres Santa Lucía? Soy autoridad. No es Pudiera hacerlo. Camine usted. Ya he dicho que soy griego. Usted es fanático. ¿Qué te pasaron? Al Ministerio de la Gobernación. ¿Cómo se llama usted? Mi nombre es Máximo Estrella. Mi seudónimo Malastrella. Tengo el honor de no ser académico. ¿Está usted propasando su profesión? Es santo. ¿En qué oficina servicio usted? En ninguno. ¿No ha dicho usted que era bastante? Es santo de hombre libre y pájaro con todo. No me veo pesado ni engañado, encarcelado, transeado e interrogado. ¿Dónde vive usted? Bastardillo. Ir a San Cortés, palacio. Diga usted casa de vecinos. Mi señora, cuando uno lo era, a mí con ese tabanco de secretariza de mi casa. Donde yo vivo siempre es mi palacio. No lo sabía. Porque tú, gusano burocrático, no sabes nada, ni soñar. Queda usted detenido. Bueno, Latino, vaya ocupando donde pueda echarme a dormir. Aquí no se viene a dormir. Pues yo tengo sueño. Está usted desacatando mi autoridad. ¿Sabe usted quién soy yo? Serafina el bonito. Como usted repita esa gracia, de una bofetada de doble. Ya se ha guardado usted el intento. Soy el primer poeta de España. Tengo influencia en todos los periódicos. Conozco al ministro, hemos sido compañeros. El señor ministro no es un golfo. Ustedes conocen la historia moderna. En mi presencia no se ofende a don Paco. Eso no lo tolero. Sepa usted que don Paco es mi padre. No lo creo. Permítame usted que se lo pregunte por teléfono. Que luego usted la pregunta antes del cabozo. Señor inspector, tenemos una consideración que trata de una libre nacional de Víctor Hugo de España. Cállese usted. Guardia, con 2 casteculas al número 2. No quiero. Llévele a arrastrar. ¡Que me asesina! ¡Que me Es asesina! una libre nacional. Aquí no se protesta. ¡Que me Retírese usted. asesina! ¡Que me asesina! Buenas noches. ¿Quién es, compañero? Un par. ¿Sacarán? De todas partes. Vale. Solamente los hombres catalanes abusan su rebeldía con más de ligar su vida. Varias, en bocas como la vuestra no se puede. Y pronto llegará vuestra. Tiene usted que no todos tienen. ¿Eres anarquista? Soy lo que me han hecho la ley. Pertenecemos a misma. Usted lleva esta línea. El eslogan de la más horrible secreto. Me lo arrancaré para acá. Parece un plan de lucha. Solar es como otro tiempo. Yo soy un poeta ciego. No es pequeña verdad. En España, el trabajo de inteligencia tiene un hábito de la sociedad. Aquí, todo lo que Hay que establecer una guillotina eléctrica en la puerta del sol. ¡Cámara más! bien posado. Eres joven. Soy joven. Venga. ¿De qué te acuerdas?
muerte divina. ¿Sabes que una mano lanzada? Tú, catalán, disponte. Pues andando por la ciudad, allí en viaje de pleno. Es horrible, van a matarme. ¿Qué dirá mañana esa prensa canalla? Lo que le mando, ¿Está usted llorando? de impotencia y de rabia. Caballeros hombres buenos, adelante. Ustedes me dirán lo que desean de mí y del tribunal. Tenga potestad, porque un atropello de la policía. Más estrella. El gran poeta acaba de ser matado brutalmente. Se ganó del Ministerio de la Gobernación. Válgame el santo del palo. Nuestro gran poeta estaría curda. Una copa de más no justifica el los derechos individuales. Max Estrella también es amigo nuestro. Válgame un santo del palo. El señor director, cuando está la falta, ya no viene. Ustedes conocen cómo se viene. El director es siempre un tirano. Yo, sin consultarme, no me decido a recoger en nuestras columnas la protesta de ustedes. Desconozco la política con la dirección de seguridad. Y de verdad, ustedes, francamente, me parecen como exagerados. Es pálida la libertad. En España reina siempre el derecho común. De España podrá faltar el pan, pero el ingenio y el comunismo no sacan. Yo podría telefonear a la secretaría particular del ministro. Esta niña es muchacha fija sus tribunales. Voy a pedir comunicación. Válgame un santo de palo. Malastrella es uno de los maestros, se merece alguna consideración. ¿Le dejan esos caballeros con los chulos y los guapos? La gentuza navaja. Malastrella se le haría como el comunista. Iluminado. Es deplorable. Ya está transmitida la orden de poner en libertad a nuestro amigo Estrella. Aconsejen ustedes que no beba, tiene talento. Voy a hacer mucho más de lo que hace. Y ahora, váyanse, que esto me trabaja. Tengo que hacerme sola desde yo. Una intimidad, un robo. ¿Quién se cree que soy yo? ¡Tenga potestad! ¿Pero qué escándalo es este? Un amigo de los tiempos heroicos. No me reconoces, Paco. Tanto me ha cambiado la vida. No me reconoces. Soy Máximo Estrella. Claro, claro, claro. Pero estás ciego. Como Homero y como Belisario. Una ceguera accidental, supongo. Definitiva y irrevocable. El regalo de Venus. Válgate Dios. ¿Y cómo no te has acordado de venir a verme a mí ahora? Apenas veo tus firmas. Vivo olvidado. Paco, tú has sido un vidente dejando las letras para hacer los proyectos gobernando. Paco, las letras no dan para comer. Las letras no son más que colorín, pingao y hambre. Las letras ciertamente no tienen la consideración que deberían. Pero ya es un valor que se cotiza. Amigo Max, yo voy a continuar trabajando. A este pollo le dejas una nota de lo que deseas. Ya llegas un poco tarde. No vengo a pedir, llegó en mi hora. No vengo a pedir nada. No voy a ser una satisfacción ni un castigo. Me llaman poeta, luego de hacer versos y vivo miserable. ¿Estás pensando que soy un borracho? Afortunadamente. Si no lo fuera, ya me hubiera pegado un tiro. Paco, los sicarios no tienen derecho a escupirme y a objetearme. Y vengo a pedir un castigo para ese juzgo que el desagravio a la diosa Minerva. Amigo Max, yo no estoy enterado de nada. ¿Qué ha pasado? Estoy injustamente detenido, literalmente torturado. Le castigo la señal. ¿Qué partiendo de los guardias? Mentira, he sido detenido por arbitrariedad de un legionario a quien pregunté, ingenuo, si conocía a los 4 dialectos griegos. Real y verdaderamente la pregunta es arbitraria. ¿Suponerle un guardián a estas humanidades? Era un teniente. Como si fuese un capitán general. No estás en ninguna culpa, eres siempre el mismo caballero. Para ti no pasan los años. ¿Cómo envidio tu buen humor? Hace un año que estoy ciego. Dicto mi mujer es ciego, pero no es posible. Tu mujer es francesa. Una santa del cielo que escribe el español con ortografía del infierno. Tengo que dictarle letra por letra. Las ideas se me desconectan. Un tormento. Ay, si hubiera pan en mi casa. Maldito si me apenaba la ceguera. De ciego se entera mejor de las cosas del mundo. Los ojos son los sonados embusteros. Dios, Paco, conste que no he venido a pedirte ningún favor. Más estrella no soy un pobrete molesto. No has cambiado. Max, yo no quiero pedir tu delicadeza, pero si te estuve aquí te puedo dar un sueldo. Gracias. ¿Aceptas? ¿Qué remedio? Todos los meses te llegarán a ver a tu casa. Ahora adiós y da un abrazo. Toma un dedo y no te entregues. Adiós, mi desorden. Conste que he venido a pedir un desagravio para mi dignidad y un castigo para unos canallas. Conste que no alcanzo ninguna de las cosas y que me das dinero y que lo acepto porque soy un canalla. No me estaba permitido irme del mundo sin haber pisado el fondo de los reptiles. Me he ganado los brazos de su excelencia. Adiós, créeme que no olvidaré este momento. Dios, Paco, gracias en nombre de los pobres mujeres. ¡Más! ¡Fuera de mi mordaza! ¿Qué tiene la mesa? ¡Qué café todo! Mira a ver si está Romero, pero lo pones enfrente de los músicos. Ahí está. ¿Cómo se llama? Vamos, muerto yo, el centro de la poesía pasa. Lo encargué el secreto de Carnaval. Es un gran poeta. ¿Qué
tiempo sin vernos más. ¿Qué haces? Nada. Admirable, nunca vienes por aquí. El café es un lujo mortal, y yo me dedico a la taberna mientras llegamos. Max, amemos la vida y mientras sudamos olvidemos a la dama de lutos. ¿Por qué? No hablemos de ella. Tú la temes y yo la cortejo. Rubén, te daré el mensaje que te plazca darme para la otra ribera del Tigre. Hoy vengo acompañado del ilustre camello del destino de España para empezarte por un rey ganacho. Un hombre que desprecie de poesía en su fuerza académica. Querido Max, no, siéntate. En mi capacena, mi gran poeta, nuestro amigo, se llama Estrella Resplandeciente. ¡Admirable! Capuleto, mi guardado partidos de siempre contribuyente. Esta tarde tuvo que empeñar la capa, y esta noche te convido a cenar, en rubia y champaña. Bueno, admirable. Morenos, morenos, ¿queréis venir un ratito? Cuando se pongan los dientes, No me dejáis siquiera un pitillo. la torre, para que ilustre, publica una tortanora. Que le de morcilla. Será muy rico judaico. Mira el cabelista. Esperaos, que llamo a una amiguita. Lunares, lunares. Ay, qué pollos más elegantes. Vosotros me sacáis esta lanza de la calle. Os pone el piso. Dejadme una peseta y me completáis una perra para la cama. Niñas, si quiero un pitillo. Toma una mano. Así no. Apañalo, pañoli. Sí, que papá me oyes de sortija. Ya me permitirás alguna chupada. Es que me lo guardo. Para el rey de Portugal, infeliz. Para el de legiones. ¿Y vosotros, astrónomos, no me queréis hacer una calaverada? Mirad qué limpio llevo los bajos. Soy ciego. ¿Algo verás? Nada. Tócame, estoy muy dura. Un mármol. Hermoso, vete conmigo, que ya tu compañero se ríe con la lunares. No te receles, ven. Si viene a tortilla, lo apartamos con el puro habanero. Pálpame el peso, no te hagas reparo. Tú eres un poeta. ¿Qué lo has conocido? En la peluca de Nazareno. ¿Me engaño? No te engañes. Ay, si cuadrase que yo te pusiese al tanto de mi vida, sacabas una historia de las primeras. Responde, ¿cómo me encuentras? Una ninfa. Tienes el hablar muy ilustrado. Tu acompañante ya se concertó con la cotillona. Ven, enséñame la mano y vamos a situarnos en un lugar más oscuro. Verás cómo te cachondeo. Será como un banco a esperar a ese de Hispanet. No, Chanelo, Paris es Sevilla. serán cañí. Yo soy chamberilera. Y es siempre aquello para la noche. La más de las veces. Te ganas honradamente la vida. Ay, tú no sabes con cuántos trabajo yo. La cotillona me habló para llevarme a una casa de mucho postín. No quise ir. Acostarme, no me acuesto. Yo guardo el pan de higos para el gacho que me sepa camelar. ¿Por qué no lo pretendes? Me falta tiempo. Inténtalo para ver lo que sacas. Te advierto que me estás gustando. Te advierto que soy un poeta sin dinero. ¿Me estás gustando? No tengo dinero. Con pagarle cama, concluye. Y si quieres convidarme a un café con churros, tampoco me niego. ¿Quieres saber cómo soy? Soy muy negra y muy fea. No lo parezco. Debes tener 15 años. Esos mismos tendré. Ya pasaré 3 que me visita el nuncio. No lo pienses más. Aquí cerca hay una casa muy decente. ¿Y cumplirás tu palabra? ¿Cuál? ¿Dejar que te comas el pan de higos? No me pareces bastante flamenco. ¿Qué manos tienes? No me palpes más la cara. Pálpame el cuerpo. ¿Eres parinegra? Lo soy. Hueles a nada. Porque los he vendido. ¿Cómo tienes los ojos? ¿No la adivinas? ¿Verdes? Como la Pastor Imperio. Toda yo parezco una gitana. También aquí se pisan en esta derrota. La observación buena. Canallas, todos, los primeros nosotros, los poetas. Se viene de milagro. ¡Maricas! ¡Cobardes! ¡El fuego del infierno se abrace las negras extrañas! ¡Maricas!
todo fuera de casa. Supongo que se cobrará del pago de daños a la propiedad privada. El pueblo que roba los establecimientos públicos no se les abastece, es un pueblo sin ideales partidos. ¡Verdugo es el hijo de mis entrañas! El pueblo tiene hambre. Y mucha soberbia. ¡Maricas! ¡Cobardes! Ten prudencia, Romualda. ¡Que me maten como este rosal de mayo! Un inocente sin culpa, hay que considerarlo. Siempre saldré diciendo que no voy a hacer descansar. Yo los he oído. ¡Mentira! Mi palabra es sagrada. El norte enloquece, Romualda. ¡Asesino! ¡Pero se espera el verdugo! El principio de autoridad es inexorable. Con los pobres se han matado por defender al comercio que nos chupa la sangre. Y que paga sus contribuciones, no hay que olvidarlo. El comercio honrado no chupa la sangre de nadie. Nos quejamos de vicio. La vida del proletario no representa nada para el gobierno. Casino, sácame de este círculo infernal. ¡Negros fusiles! ¡Matadme también con vuestros plomos! Esa voz me traspasa. ¡Qué tan fría, boca de nardo! Jamás soy voz con tal cólera trágica. A mucho te hablo. ¡Imbécil! ¿Qué ha sido? Un preso que ha intentado fugarse. Casino, ya no puedo más. No puedo gritar. Estoy mascando ortigas. Ese muerto sabía que sí. No le asustaba, pero temía el tormento. En estos días menguados, la leyenda negra es la historia de España. Ah, no te pongas estupendo. Debe estar amaneciendo. Así es. Y qué frío. ¿Qué pasó? Ayúdame, déjate ir. Acabé de empeñar de papá. Préstame tu carrera. Ah, eres fantástico. No me tengo. Que tú no quieres. Idiota, don Latino dispara. No te escoge personaje. Ni contra el gran novela. ¿Qué clase de diablo? La tragedia nuestra no es tragedia. Otra cosa. El esperpento. Lo he inventado hoy. Los héroes clásicos. Reflejados los espejos cóncavos dan el esperpento. El sentido trágico de la vida española solo puede darse con una estética sistemáticamente deformada. Ah, estás completamente curda. España es una deformación grotesca de la civilización europea. Pudiera. Yo llevo. Las imágenes más bellas en un espejo cóncavo son absurdas. Conforme. Pero a mí me divierte mirar el espejo de la bella del gato. Y a mí, la transformación deja de serlo cuando está sujeta a una matemática perfecta. Mi técnica actual, transformar con matemática de espejo cóncavo las normas clásicas. Y lo mejor es En el fondo del vaso. eres genial. Me quito el cráneo. Latino, deformemos la expresión y toda la vida en el salón de España en el mismo vaso que nos dejamos buscar. Nos burlaremos a defender a la bella del gato. Vamos a ver qué para que estás alquilado. Rímame la frente. ¡Pude! No fuerza la boca. Es nervioso y me entero. Detrás una WhatsApp. Idiota, llévame a la puerta de mi casa y déjame morir en paz. La verdad se ha dicho. No madruga en nuestro barrio. Quería mañana esa prensa canalla. Se preguntaba el preso catalán. Incorpórate más. Vamos a caminar. Estoy muerto. Me está asustando. Más. Vamos a caminar. Cosa en la boca, condenado. Más. Condenado, responde. Los muertos no hablan. Definitivamente. Buenas noches. Más. Estás completamente borracho. Si no quieren dejarte la cartera encima. Va que te lo ven. Más. Me llevo tu cartera. Te la devolveré mañana. Seña Flora, seña Flora, se le han apagado usted las mantas de la cama. ¿Quién es? Esperarse que encuentre la caja de mixto. Seña Flora, Ahora salgo. ¿Quién es? la cuca que se camina al lavadero. Hay que meterle de mixtos. Sonoras. Sonoras y pasan de cerdo. Santísimo Cristo, no me he muerto. Es Tomás el poeta que la ha pescado. Está
hacer una representación de la Vuelta a Casa. ¿Qué te parece, Venancio? Lo que usted guste, don Lati. ¿Es que ni obliga con luz propia? Que no. Hoy he tomado sobre mis hombros publicar sus escritos. La horrorosa tarea. Soy su y comisario. Niño, esta ronda. El día más triste de mi vida. Un amigo fraternal y un maestro. Por eso bebo, Venancio. Que ya sube la cuenta una barbaridad, don Lati. Cántese usted, a ver el dinero que tiene. No sea acaso... Tengo dinero para comprarte a ti. ¡Ja! Pero, ¿lo ves? Y a todos tu tabernáculo. ¿Aleado usted, don Lati? Me debí unas pocas pesetas y me las han pagado. ¿No hacen unas pocas? ¿Me deben algo? Una tiraca. Usted ha cobrado un décimo que yo he vendido. No sé. En 5775. Ese mismo número llevaba dos más. A fin de cuentas, no lo quiso. Y se lo llevó a ti. Y el tío Reñón no ha sido para darme la por ti. Se me había olvidado. A la memoria que usted se gasta. ¿Yo? Pero, Don Lati, usted verá lo que hace. confía en mi generosidad ilimitada. Don Lati, me lo traes porque me saco de la tarde. Te pondré piso. Hola, hombre. Cristín, hijo mío, una copa ni se te presta nada. Don Lati, esta es usted la más de simpático. Es usted todo un flamenco. Vamos, deje de pellizcarme. Don Latino, pupila, que eras en sus capitales. Si llevamos el décimo por la mitad. Don Lati, una 50. Y esta servidora de ustedes 6 reales. Eso es una Enriqueta. Después usted le hace falta no verdad. ¡Vuelta a pellizcarme! ¿Le hace usted un chivoloto? No le conviene a usted, Sagachí. Una semana de pegado. Ya se vería. A usted le conviene una mujer con los calores distinguidos. Si a usted le conviene mi mamá. Pero mi mamá es una vida decente y para sacar algo hay que llevarle a la calle de la pasa. Yo soy una postera mal libre. Usted se junta con mi mamá y conmigo para hacer el caballero formal que se anuncia la corte. Precisamente se cansó de dar la prenda a un bosque que tenemos y dejó una escoba. Bien. ¿Dónde va usted, don Lati? A cambiar la agua de aceituna. ¿Qué espera, eh? Don Lati, yo la acompaño. Tengo un cartel de Tenemos todo. Aquí el difunto ha dejado una bella que pasa de 3.000 reales. Y considero que le gusta abonarla. ¿No? ¿Por qué razón? Porque es sus rivales. No le gusta. Aquí estamos todos con la pupila dilatada y tenemos lo que darle un vistazo de kilo de billetaje. Don Lati se va a la calle Ganchete con mamá. ¡Fantasía! Tú, permazo, guarda la herramienta en tu zamorra. Don Lati, usted ha dado un golpe al banco. Naturalmente. Que te frían un huevo, Nicanor. A Don Lati le ha caído lotería en un décimo de 5775. Yo se lo he vendido. El chiquillo y el servidor lo hemos presenciado. ¿Es verdad? Así es. ¡Miau! Gerardo de Madrid, corre, Gerardo, muerte misteriosa de dos señoras de la calle Bastarrillos. Corre, Gerardo. El tufo de un brasero. Dos señoras aficionadas. Lo que dice una vecina. Doña Vicenta no sabe nada. Crimen o suicidio. Misterio. ¿Mire usted si el papel está el nombre del alguacil, don Lati? Voy a verlo. No se cae usted la cabezota, tío Lila. Don Lati, vámonos. Aventuro, esas dos sujetas son dice la cosa de lo máximo. Así, ¿no? ¿Por qué debían de matar? Pasamos a fatiga. Ay, estaban acostumbradas. Solamente tendría una explicación. La pérdida de la que gastó. Ahora usted hubiera podido correrla. Naturalmente. Y con el corazón que yo tengo, Venancio. No es una cosa de Un esperpento.
porque sin ti hoy no podríamos haber hecho esta maravillosa obra. Durante el año hemos vivido muchos momentos únicos, hemos aprendido muchos valores, nos hemos sabido querer todos como una familia, aprender a saber apoyarnos los unos a los otros. Y eso es algo muy importante. Gracias por esta paciencia que has tenido con nosotros día a día, por confiar en nosotros a ciegas, por dar tanto de ti en esta obra. Ha sido una experiencia inolvidable durante el curso, esas risas y esas discusiones en los ensayos. Decirte que te queremos muchísimo, que eres la mejor y que nunca nos cansaremos de darte las gracias. Y por último, esperamos que vaya a inspirar de huella a cada una de las personas que hoy están aquí presentes. Eres muy grande, Rosa.